Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 12 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár sámne házir óiyi. Añí óilam de Muhammod Raihan. Aijjar hóbor óilde Bangladecór famous newspaper Dhaka Tribune e Rohingyar babote ekkán hóbor tuille. E hóbor yíanot main hotá ki buli hoilé, European Union e Bangladecóre Rohingyar mosala yían keéngorí hól goríbou yíanor babote foramorco diyé. Goto Oktoboror mazé European Union or ambassador Michael Miller Bangladecót giíl. Bangladecót zaiyóre Rohingyar hálot ar Rohingyare assóre diyé dé Koksbazaror maincór hálot nizor suké saiyóre aiccé. Nizor suké saiyóre aái íbaye European Union or report yían diyé. Ar European Union e yó Bangladecóre e besana diyé dé, European Union e yó cíkar goijjé Bangladecóttu Rohingya ókkol dhoóñr ekkán huzá óigiyoi, kintu Rohingya ókkolóre safety, security ar izzotor sáte repatriation yían European Union e yó sai. Ehónor hálotor mazé mosala yían kothín óigiyoi. Bangladecóre aró besana diyé dé mosala yíanoré politically ar system onuzayi hól goríbolla foramorco diyé. European Union or ambassador Michael Miller e aró hoiyé dé, ibá deká moton Rohingya kemfor mazé ehón ek nombor issue óilde safety security. Rohingya ókkol sób somoi dhoror mazé ar hófor mazé asé. Yar baade ambassador Miller e Rohingya ókkolóre assóre diyé dé Koksbazaror manúic loi deká sakkát goijjé, hotábattára hoiyé. European Union e 2024 salot Rohingya ókkolólla 43 million euro borat diyé. Yar baade sámne 3 bosórolla aró 35 million euro borat gorí raikké. Yían óilde Dhaka Tribune or hóbor. Aijjar arekkán hóbor óilde Mog bagir zulumor zala sói nofári Arkanot manúic ókkol ek fúça táito nosár. Ze zikká farer íkka zaf di zargói. Etodin Bangladecór Alihodom címattu, Tomburu címattu, Teknafor címattu zaibolla manúic cesta goijjé. Kintu ehón íntu sairó dhákottu fot bondó de ítolla manúic sámilattu noloiyóre namiyóre Bangladecór íkka zaibolla cesta gorér. Kintu íntu fot aró kothín, ek dhákottu Bormar nevi, arek dhákottu Arkan Army, arek dhákottu Bangladecór Coast Guard, arek dhákottu doriyar dhoóñr dhoóñr goir ókkol. Edún sintar mazóttu yó manúic notuçí Bangladecór íkka zargói. Edún mosibotottú basi failleyó doriyar mazé dhahañr zibá asé íbattú basi nofarér. Onorá bídiyor mazé ze manúiccúa dekór, ibá óilde Cílhalir manúic, sámilattu sur gorí noloi aiyédde éçe. Doriyar mazé dhahañtor átot dóra fori 13 din baade dhahañtor átottú thiañ foicá di honóbote súijje. Aijjar arekkán hóbor óilde, The Morung Express yíane ekkán hóbor tuille. E hóbor yíanot hoiyé dé Indiyar modote Myanmaror manúicor zibon ókkol bodoli zargói. Indiyaye Myanmaror manúicolla 5 lak US dholar modot goijjé. Myanmarot asé dé Indiyar ambassador Abhay Thakur Border Areas Development Program ar Rakhine State Development Program, e program duníyo salu goijjé. Ehón Indiyaye Myanmaror zantare thiañ di modot gorér ar dhoilla bodhoilla investment ókkol gorér. Arek dhákottu Arkan Armyre yó modot gorér. Yían óilde double stand kéla. Indiyaye ehón Bormat mazé double stand kéla ókkol kéler. Aijjar hóbor óilde dur, onoráre becá-becí cúkuriya Arkan Public News or torfóttu.